Assalamu alaikum, 11 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor ede, Amerikare emon dúlai diyé Irane, Amerika honóbote sóijjo gorí nofarér. Onorá fúinnon, goto hailla Hormuz Purali sagoror uore Apache helikáptar ziyán niki ethék helikáptar asé, híanoré dóngco gorí diyé Irane. Híanor muillo óiye de 400 óite 600 kuthi mani dholar eriya. Hédun thík ekkán jiníc. 400 óite 600 kuthi. Héddur foijjonto, hédduror muillo ekkán Apache helikáptar ódde yían. Tóile yíanoré Irane dóngco gorí diyé. Dóngco gorí donor baade er Amerika kostum foijjonto nizam accíl. Tarfore híanor furafuri dhithéil foonor baade Iranor mazé bóyaboó hámla goijjé hoekkán zagar mazé. Tarfore Irane sáte sáte juab diyé tinnán decót. Ekkán óiye de Kuwait, tarfore de asé arekkán óiye de Jordan, arekkán óiye de Bahrain. Tóile Jordanor mazé goto 39 din larái goijjé de, íbar mazé Jordanor mazé hámla nogoré. Ebar mazé Jordanor mazé hámla goijjé. Jordanor mazé ziyán niki hámla goijjé, Jordanor ze zagar niki hámla goijjé, zaga híanor modde Amerikar F-35 raké de híndilla ekkán guruttofurno ekkán zaga. Híanor mane ekkán sáni diya, sairó dhákottu sáni diyóre raké, héçe bútore beggún mane F-35 ókkol. Tóile zaga yíanor mazé bóyaboó hámla goijjé, aññí onoráre ekkán sófi dir, e sófi yían onorá sailé ót faiban, ottú hámla goijjé, híba de asé mizail ottú foriyóre bútore de asé dhúikke. Tóile bútore dhúkiyóre baade de asé kibá ibá ki mane explosive óiye, mane fúththe, fúthiyóre de asé héçe bútore ziín asé ín dóngco ói giyé de eriya. Tóile yíanor kessú kessú midiya ókkole hoódde, kessú kessú gonomaiddóme hoódde héçe kessú ziín niki F-35 ókkol accíl, iín ki ói giyói, dóngco ói giyói. Toi Bahrainot ziyán niki nevi gáñthi asé, híanor mazé de asé bicí boro dóronor hámla goijjé, emon hámla goijjé, mane tará ekdóm dóngco gorí félai de híndilla hámla ókkol goijjé. Tóile Irane emon mane fotirud goijjé, emon juab diyé, mane Amerikaye kolfona nogoré, híndilla juab ókkol diyé. Tarfore tará duní decé hotá hoiyé, hotá hoiyóre tará de asé hoódde Iran, mane Israile hoódde tará no, yián zuddó gorá foribó, yián hámaká juab diya foribó, taré botola luwa foribó, héen gorí tará duní decé ekmot ói baade. Tarfore Amerikar Donald Trump hoódde Irane cukti goríbolla buli óre bicí deri gorí felaiyé, hoódde ar no. Bóyaboó añára de asé añára hámla goijjúm, mane Iranor modde, héen gorí de asé Amerikar Donald Trump hoiyé de asé. Toi onorá buzí soón, itará bicí dhoilla gorí saiyé Hormuz Purali mazé, tará MQ-9 drone ókkol aní saiyé, F-35 ókkol aní saiyé, tarfore de asé biccúr ziín niki unnoto manor ethék helikáptar, Apache helikáptar híin aní saiyé, tóile fottí ekkánoré Irane bek zaito no de, fottí ekkánoré dóngco gorí diyé. Tóile zuddó ibá goríbolla Amerikattú kiyólla baiddó yían goddé óile, Apache helikáptar hoóde híin duniyair mazé bicí nami dami hodún helikáptar, tarfore F-35 nami dami, tarfore de asé híndilla MQ-9 híin nami dami drone ókkol. Tóile iín zettún hóti gorí felaiyé, Amerikar nami dami de asé, ziín niki mal ókkol asé, iínoré zettún dóngco gorí der, tóile iínor muillo duniyaittú homi zargói. Tóile iín óilde stock marketor mazé, mane iínor muillo ekdóm homi zargói. Hétolla bóliyóre Amerikar mal dóngco ói de óiye, facáfaci Amerikar izzot ó dóngco ói zargói, ar Amerikar malamal maincé no kinibó. Hétolla bóliyóre Amerika bicí ragi zaiyóre Iranoré abbar hámla goríbolla bóliyóre Irane, Amerikaye elan diyé. Hoóde na, hoóde Irane bicí deri gorí felaiyé, cukti goríbolla bóliyóre, hoóde añára cukti no goijjúm, hoóde de asé, yá de asé, añára zuddó zaiyum, añára hámla goijjúm. Héen gorí de asé Irane, Donald Trumpe zettún juab diyé, elan diyé, Irane de asé prostuti ói táikke. Óito fare, mane, aijja raitor bútore boro dóronor uggúa de asé zuddó óit fare, kintu zuddó óibo hoódde óile Irane yó sári no dibó. Héndilla obostár mazé ehón Irane hoódde Middle East or mazé zedún Amerikar gáñthi ókkol asé, ekkán gáñthi hoódde añára mane ki no rakíyum, obocísto no rakíyum, añára mane afút no rakíyum, beggúnore céc gorí diyum. Héen gorí de asé Iran ó mane ki dedde asé, húmki dedde asé. Tóile agami dahá zaibo incáallah, onorá endilla noya noya hóbor ókkol faibolla bóliyóre channel subscribe gorí face tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.